Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕй фӕндӕгты былгӕрӕттӕ суӕгъд кӕнын фыццаджыдӕр Уӕллаг Ларсы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгты дӕр ахӕм хӕс бӕрнон кусджыты размӕ Сергей Меняйло сӕвӕрдта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны кӕсаджы куыст ӕнтыстджынӕй рӕзы, рахызт экспортмӕ цас 5000 тоннӕйы бӕрц цавӕр лыстӕгдзинӕдтӕ ис къабазы куысты, уый тыххӕй нӕ равдысты. Ӕртындӕсӕм ноябры ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц, цӕстӕй чи нӕ уыны, уыцы адӕмы бон. Баст у ахӕм адӕмы лыггӕнинаг фарстатӕм ӕргом аздахынимӕ. Фӕндӕгты цалцӕджы рӕстӕг Уӕллаг Ларсы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕрӕтты уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ хъуамӕ ма лӕууой. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта уавӕрмӕ цӕст дарын. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй транспорт хъуамӕ лӕууа сӕрмагонд ӕрлӕууӕн бынӕтты. Ныхас ма цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уавӕр ӕвзӕр нӕу. Ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппимӕ рынчынты нӕ рабӕрӕг кодтой. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ рацарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы номыл музей. Фӕлӕ дзы экспозици нӕй. Сергей Меняйло бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста аиуварс кӕнын. Ӕрдзырдтой ма Цӕгат Ирыстоны архайдыл равдыст форум Уӕрӕсейы. Экономикон райрӕзты министр Мырыкаты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ спорты къуырийы фӕлгӕты нӕ республикӕ бацӕттӕ кӕндзӕн фондз тӕрхӕджы. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы бонмӕ равдысты ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ иу къай сӕ цард баиу кӕндзӕн. Регионы разамонӕг бабар кодта мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕнын. В зависимости от недели, да, наполнение площадки должно быть. Чтобы люди, которые идут, увидели, а, неделю назад такой стенд был, сейчас другой, через неделю или там через 2 недели еще третий. Понятно, да? Вот. И это визуальное наполнение, ну, естественно, внутреннее наполнение. Об этом как бы я даже уже не говорю. Понятно, да? Вот. Вот это должно быть. И пик этого наполнения у нас должен быть День региона, это 7 декабря. День региона. С учетом наших традиций, обычаев, там, национальных особенностей и так далее. Беслӕн школа номер один ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центрӕн экспозици бацӕттӕ кӕндзысты фидӕн азы сентябрьмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бӕстӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Сергей Обрывалинимӕ фембӕлды рӕстӕг. Музейы ӕвӕрд ӕрцӕудзысты канд Беслӕны теракты амӕттӕгты тыххӕй информаци нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсемӕ дунейы цаутӕ ӕвдисӕг ӕрмӕг. Ацы хъуыддагыл бакусдзысты къабазы раззагдӕр специалисттӕ. Эксперттӕ бирӕ азты дӕргъы ӕмгуыст кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕйраг музейимӕ. Регионы сӕргълӕууӕджы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ федералон центры ӕххуысы руаджы республикӕйы цӕуы егъау куыст культурон къабазы. Ӕрмӕст уыцы нысантӕй рахай кодтой иу миллиард сомы. Ныхас ма цыд республикӕйы юбилейон бӕрӕгбӕттӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Хъармгӕнӕн рӕстӕджы ралӕудимӕ сыгъд хъӕстӕ чи фӕвӕййы, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр вӕййы. Фыдбылызӕй хи бахъахъхъӕнынӕн бахъахъхъӕнӕн ис ӕрмӕст хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Газы куыстуаты специалисттӕ ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт сбӕрӕг кӕнынц газы приборты уавӕр. Фенынц фӕздӕг ӕмӕ сыгъд газы амонӕнтӕ, пецтӕ, вентиляци, хъармгӕнӕн системӕйы куыст. Ӕвзӕр фӕстиуджытӕ ма руадзынӕн ӕххуыс у ӕнӕмӕнг рудзынг гыццыл гомӕй дарын, куы нӕ хъӕуа, уӕд газ ахуыссын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдӕф ӕрбауадзынмӕ дуары быннаг хайы цалдӕр хуынчъы фӕкӕнын. Постановлением 549 о правилах поставки газа четко прописано, что абонент обязан заключить договор на техническое обслуживание, именно обязан, и содержать и своевременно проводить техническое обслуживание газового оборудования. С 1 сентября 2023 года сейчас началась новая как бы договорная кампания. Гражданам сейчас, которые имеют договора уже с нами, а с нами уже заключено на сегодняшний день 88,9% всего, всех потребителей газа. Это достаточно большая цифра. И сейчас нам необходимо, абонентам необходимо перезаключить эти договора просто по новым формам. Республикӕйы парахат кӕны кӕсагдарыны куыст. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ базарады фалер кӕсаджы нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй регионы кӕсагдарыны куыстуӕтты хъомыс ӕнтыстджынӕй рӕздзӕн, уымӕн ӕмӕ хорз ӕххуыс у бынӕттон климат дӕр. Ахсджиагдӕр та уый у, ӕмӕ кӕсагмӕ хорз зылд ис, исы ӕмбӕлгӕ ӕмӕ хӕрзхъӕд хойраг. Цӕгат Ирыстоны холлагуадзӕн завод куы фӕзынд, уӕд ӕй фермертӕ хӕринагӕй цух нал ӕййафынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кӕсагдарыны фермӕйы бон райдайы уыцы иу фӕткмӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын, дон туаггуырӕй ӕххӕст у ӕви нӕ, уый. Хъуамӕ хӕццӕ кӕна 100%-мӕ. Уый тыххӕй бассейнты лӕууы сӕрмагонд прибортӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъулонгӕсаг быхсы доны уыцы иу температурӕйӕн, 17 градусы онг хъармӕн ӕмӕ 9 градусы онг уазалӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕрзхъӕд холлаг. Ӕрӕджыйӕ ӕлхӕнын райдыдтой бынӕттон куыстуаты. Хӕринаг ӕххӕст у хъӕугӕ белоктӕ, сой, углеводтӕ ӕмӕ витаминтӕй. Производит его в республике, в городе Беслане. Вот уже на протяжении 4 месяцев кормим, рыба растет, набирает хороший темп роста, нас, в принципе, это устраивает. Бассейнтӕм дон хӕццӕ кӕны суадӕттӕй, фермӕйы ӕдӕппӕтӕй сты 30. Фӕнд ма кӕнынц ноджы 12 сӕвӕрын. Иуы дзы цӕуы 10 тоннӕйы кӕсаг. Мӕй иу хатт донӕй сисынц иртӕстытӕ, сбӕрӕг дзы кӕнынц химион ӕмӕ зианхӕссӕг буаргъӕдты нымӕц. 10 боны иу хатт та кӕсаг сӕрмагонд мадзӕлтты руаджы хъахъхъӕнынц бактеритӕй. Работу мы начали в прошлом году. За этот период мы успели вырастить около 800 тонн рыбы и реализовать ее. В этом году планируем реализовать уже в два раза больше. Кӕсаджы лӕппынты уӕз вӕййы 300-ӕй 500 граммы онг 6-7 мӕймӕ сӕ уӕзыл бафты ӕмӕ свӕййынц 3 килойы. Хӕрзмыггаг у бынӕттон, фӕлӕ ласгӕ дӕр ӕрбакӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та ма куыстуаты фӕзындзӕн лӕппынгӕсаджы инкубацион цех. Ифтонг ӕй кӕндзысты сыгъдӕг донӕй, уый тыххӕй скъахдзысты цъай. Дон хъӕздыг кӕндзысты туаггуырӕй. Еугӕф сӕрмагонд гарзы руаджы хъомыл кӕндзысты 1 граммы уӕзы онг. Уый фӕстӕ лӕппынгӕсӕгтӕ дардзысты гом арвы бын, фӕлӕ хурмӕ нӕ. Уый сын пайда нӕу. Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны рауагътой 5000 тоннӕйы уӕййаг кӕсаг. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у 1,5 хатты фылдӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы ӕрдз ӕмӕ климат тынг хорз сты ацы куыст кӕнынмӕ. Всего на территории республики располагается 54 предприятия по производству рыбы. Из них 49 занимаются производством именно форели. Вся рыба на прилавках республики и производится, получается, на территории республики. Кӕсагдарыны куыст кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр республикӕйы ӕрвылаз йӕ хъомыс рӕзы. Ныртӕккӕ дӕр мидӕггаг базарады продукци бынӕттон у. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ласынц иннӕ регионтӕм дӕр. Уазиты Залина, Отараты Зоя, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Скъолайы хуыздӕр хӕрӕндоны» кӕронбӕттӕны мадзӕлттӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны. Республикӕмӕ ссыдысты бӕстӕйы 300 хӕринаггӕнӕгӕй фылдӕр. Сӕйраг хӕс у хӕринаг цӕттӕ кӕныны хъуыддаг хуыздӕр кӕнын, ног технологитӕй куысты пайда кӕнын. Ацы аз республикӕ фыццаг хатт суазӕг кодта ахӕм ерысы архайджыты. Сӕ арӕхстдзинад хӕринаггӕнджытӕ ӕвдисынц гимназ «Диалог»-ы 12-ӕм ӕмӕ 44-ӕм скъолаты, стӕй базарадон-экономикон колледжы. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты Мӕскуыйы. Для нас огромная честь принимать. Мах стыр кадыл нымайӕм, абон нӕ бӕстӕйы субъекттӕй бирӕ адӕм кӕй суазӕг кодтам, уый. Уынӕм ӕй, иууылдӕр хицӕн кӕй кӕнынц, уый, фӕлӕ иумӕйагӕй архайынц хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадыл. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ жюрийы уӕнгтӕ кӕсынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр. Организован Конкурс бацӕттӕ кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, архайджытӕн се ппӕтӕн дӕр бацӕттӕ кодтой концерт. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзал рауад, нӕ хӕринаггӕнджытӕ уыдон та сты бӕстӕйы 68 субъекты минӕвӕрттӕ. Тынг зӕрдӕргъӕвд сты, сӕ зӕрдӕмӕ ам цӕуы, уыимӕ ма сын сӕ куыстӕн дӕр стыр аргъ скодтой. Къухы ӕнгуылдзтӕй цард банкъарын. Абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц куырм адӕмы бон. Кӕд дуне нӕ уынынц, уӕддӕр сыл царды зындзинӕдтӕ нӕ тых кӕнынц. Хайджын сты адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй. Уарзынц цард ӕмӕ иннӕты дӕр уымӕ разӕнгард кӕнынц. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Пожалуйста, не проходите мимо. И если будет человек слепой стоять у перекрестка, спросите, может быть, ему дорогу перейти надо. Не забывайте, ведь мы тоже люди. Ӕрвылбоны царды нӕ арӕх айрох вӕййы, нӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый. Уӕлдайдӕр та куырм адӕм. Уыдон къухӕнгуылдзтӕй цард ӕнкъарынц. Дунейы ахорӕнтӕ кӕд нӕ уынынц, уӕддӕр сты хъӕздыг уды хицӕуттӕ ӕмӕ цардуарзон. Алы хуымӕтӕг хъуыддагыл дӕр зӕрдиагӕй цин кӕнынц. У нас бывают шахматные турниры. Арӕх нӕм цӕуынц алыхуызон турниртӕ шахмӕттӕй, шашкӕтӕй. Дыууӕ азы размӕ та нӕм фӕзынд теннисӕй хъазӕн стъол. Сӕрмагондӕй куырм адӕмӕн арӕзт у. Зӕрдӕйӕ чи уыны, ахӕм адӕм, ирд адӕмуарзон ӕмӕ сфӕлдыстадмӕ здӕхт. Арӕхсынц музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ, кӕнынц сӕ уарзон зарджытӕ. Александр Иванов та ма хорз зоны техникӕ дӕр, цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн амоны компьютерон курсытӕ. Алыксандрӕн йӕ алыварс ӕппыныдзух вӕййынц аивадимӕ баст адӕм. Алыксандр нӕ уыны йӕ райгуырды бонӕй, фӕлӕ йӕ бӕллицтыл йӕ къух никуы систа. В 99 году у меня супруга спрашивает: «Саша, нам компьютер нужен?» Я говорю: «Да я говорю, не знаю, зачем он нам нужен». Я тогда не понимал, зачем мне нам компьютер. Вот. Потом как-то я стал узнавать. В общем, в 2006 году, я, вот, как я уже рассказывал, я поехал учиться в Волоколамск. Я там прошел 2 месяца, двухмесячный курс, или 2,5, ну, 260 часов. А дальше я сам занимался. Я изучил студию, я изучил аудиостудию, я делаю фонограммы. Ӕххуыс ын кодта Тамара дӕр, сылгоймаджы бинонты цӕстӕй чи нӕ уыдта, ахӕмтӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хорз зоны, ацы адӕм куыд тыхджын ӕмӕ ӕргом сты, уый. Се стырдӕр бӕллиц та у дуне фенын, алӕмӕты рӕсугъд фӕззӕг, цӕрӕгойты. Арӕх сӕ мысгӕ дӕр ӕркӕнынц. Тамара кусы куырм адӕмы чиныгдоны. Йӕ хъару куыд амона, афтӕ йӕ хӕлӕрттимӕ арӕх бабӕрӕг кӕны сфӕлдыстадон изӕртӕ, аласы сӕ денджызы былмӕ. Ӕхсызгон ын вӕййы, гыццыл сын сӕ цард куы фӕрогдӕр кӕны, уӕд. Я хочу, чтобы нашу... Мӕн зӕрдиагӕй фӕнды, цӕмӕй нӕ ӕхсӕнад йе нӕниздзинад хъыгдард цы адӕмӕн у, уыдоны ӕмбара, ауда сыл. Уӕлдай нӕу, хъусӕй ма хъуса, науӕд цӕстӕй ма уына. Куы йӕ уынӕм, ацы адӕймаг инвалид у ӕмӕ йын нӕ бон баххуыс кӕнӕн у, уӕд хъуамӕ йӕ фарсмӕ балӕууӕм. Уый адӕймагӕн йе стырдӕр хӕс у. 1945 азы Францийы райгуырд Валентин Гаю, педагог, Париж ӕмӕ Петербургы куырм адӕмӕн цалдӕр скъолайы ӕмӕ куыстуаты бындурӕвӕрӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон организацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы бон сси куырм адӕмы ӕппӕтадӕмон бон. Калоты Дзерассӕ, Ӕгайты Алена, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.